A ver, vamos a ver. Ay, vamos a ver qué tal. Bueno, vamos arrancando, mi gente. Vamos a ver qué tal se escucha esta bebé, la BMW S1000RR, la de este año. Vamos a ver qué tal se escucha el sonido del motor. Puse el micrófono en un sitio donde creo que puede agarrar de manera efectiva el sonido, sin tanta brisa, aunque tiene el reductor de ruido. Vamos a ver qué tal. Acá no puedo correr mucho ni nada, ya que son calles de poco millaje, entonces hay que estar muy pendiente con la policía y todo eso. Bueno, hay que seguir las reglas, ustedes saben. Vamos a ver qué tal. Vamos ahorita a buscar a mi sobrina. Entonces nos vamos a dar una vuelta por la playa. Vamos a ver si la mamá la deja irse conmigo. No creo. Pero vamos a ver si la mamá la deja irse conmigo hoy. Porque ella ama las motos más que nadie también. Ella anda desde hace rato pidiéndole una moto a la mamá. Negativo el procedimiento. De verdad, señores, que para andar en moto hay que, primero, de joven hay que empezar suave, una motito pequeña, agarrar experiencia y todo eso, caerse, pues eso es otra de las cosas. Para andar en moto hay que caerse, y así es como se empieza, literal. La primera vez, la primera caída, eso es inolvidable. Y bueno, después de ahí viene la experiencia, viene un poquito ya más de cabeza, de cerebro y de respeto por las motos. Ya después más adelante, bueno, cada quien va subiendo a su nivel y va adquiriendo la moto que desee en ese momento, dependiendo de cómo se sienta. Pero bueno, vamos a ver qué tal. ¿Cómo se escucha? ¿Qué me dicen? ¿Cómo se escucha el sonido? Vamos ahorita obviamente a bajita revolución y vamos a 25 millas apenas. Vamos a ver si logro encontrar una calle un poquito libre para ver si le doy un poquito de valla, pero de verdad que aquí en Orlando hay que estar muy pendiente, porque se encuentra una rana en cada esquina, en cada esquina. Entonces, bueno, las multas son bien caras y hay que cuidar el historial. Eso también afecta mucho acá en este país, tienes que cuidar tu historial y todo eso, pues, hasta a veces para la mayoría de los trabajos, si tienes que conducir, lo primero que chequean es eso, a ver cuántos puntajes tiene, qué tan sucia tiene la licencia. Hasta ahora la tengo limpiecita. Pero bueno, vamos a ver qué tal, mi gente. No sé cómo se escuchará ahorita ya en el video, después cuando lo esté viendo, veo qué tal se escucha. Y bueno, ya en el próximo video voy a ver si me voy a una ruta de curva donde sí se puede, una ruta bien segura, donde sí se puede correr un poquito y ahí sí vamos a escuchar por completo el sonido de este bebecito. Aunque si les soy sincero, señores, todavía mi moto, ya que está nueva, todavía tiene el catalizador y el silenciador original. Yo lo que le coloqué fue solamente la copa o el slip-on de Akrapovic. Sí le mejoró bastante el sonido, de verdad que sí, pero todavía está un poco limitado el sonido, ya que recuerden que todas las motos después de hace unos años para acá, las motos de alta cilindrada, por cuestiones de reducción de ruido y todas esas cosas, empezaron a colocarle silenciadores y catalizadores y toda esta cantidad de porquerías especiales como para que los vecinos no se quejen, sinceramente. Pero bueno, ya en algún momento, cuando tenga un poquito de fuerza y tenga tiempo y eso, ya
quiero colocar el full system entero para poder realmente ya así apreciar al 100% el sonido de esta moto, que bueno, ya la mayoría de moteros o de bikeros saben perfectamente cómo suena esta moto, cómo suena un S1000, literal. Yo no sé para dónde cojones yo me fui, de verdad. No tengo ni la más mínima idea de para dónde yo agarré. Voy a tener que dar una vuelta en aquí. Yo sí soy pila, mi gente. Yo sí soy pila. Por estar hablando pistolada, me pasé la salida y di, como decimos nosotros en Venezuela, la vuelta del bobo. Ay, Dios mío. A mí que no me gusta estar dando vueltas innecesarias. Y sobre todo si es por un error mío. Vamos a ver. Da la vuelta por aquí. Bueno, aquí escuchamos un poquito más, un ratito más cómo suena la moto. Vamos, vamos, semáforo, cambia, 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 que hace calor. Cambia, cojones. Bueno, mi gente, ahora sí encontramos la entrada. Después que nos perdimos, que nos metimos por donde no era, ahora sí ya agarré por donde es. Vamos a ver qué tal. Unos pequeños popcitos que sueltan. Ya estamos aplicando. No sé, ustedes me dirán qué tal suena, qué les parece. Obviamente nos gustaría que sonara más, pero bueno, más adelante cuando le coloque el full system, ya ahí sí se notará una grandísima diferencia. Vamos a ver. Bueno, nos vemos en el próximo video. Saludos.